La mea lenga mairau qu'ei lo francés e que'm soi escaduda a cambiar la lenga de comunicacion dab tota la familha. La lenga que la podem léger suu panèu deu men vilatge. La lenga, que la cantam, que la dançam, que la musiquejam, tà que tots la gahin. A Calandreta que m'encargui de har passar la lenga medish aus pairs. La lenga, jo, que l'escrivi. La lenga que la parli au Cafè de las Lengas. A l'Ostau Biarnés que participi a l'organizacion deus Calams Biarnés. Qu'apreni la lenga en cantar. Que hèm víver la lenga e la cultura en organizar hestenau. Que hèi un bocasson en lenga nosta dab la mea sonsaina. Que la parli au tribalh, per'mor que soi jornalista a Ràdio País. Qu'apreni a víver en occitan. Que transmeti la lenga au truvèrs d'un tribalh de transmission tanben de la tecnica populara de cantar d'ací. E ben jo, tà la lenga, que m'amusi a respóner a la justícia en biarnés. La lenga, que la canti, que la jògui e que l'artusi. Jo la lenga que l'animi. Jo la lenga que la bohi. Que hèi víver la lenga e la cultura nosta en organizant las Assisas de la lenga. Jo que demandi aus petitons quin s'apèra la lor maison. Jo que hèi entrar la lenga a l'endehens de las escòlas tà que los mainatges la recebin. E ben jo la lenga que la conti. Jo la lenga que l'ensenhi. Jo la lenga que la confronti au monde.